ti Masakbayan. Ganggan naet, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige, ibaba tayon dagiti kawayan. Tapno maaramid tayon ti kalapaw tayo iti igid ti baybay. Mayag kaagpayso dito'y apangyaramidan iti kalapaw tayo. Tapno asidag tayo iti pagkalapan iti baybay. May mayat mat lang no adda balay tayo iti pantay. Tano adda bagyo. Adda pagkamangan tayo no nadawal ti baybay. Ay, huwan barok. Kasapulan tayo ti pagkamangan tayo abalay iti bantay. Rogyan tayo nga rodon ti agkali iti abot. Pangikabilan tayo iti kawayan na puste. Para iti kalapaw tayo. Madamdama, umay kanumot na iti karuba tayo iti bantay. Agaramid damat kano iti kalabaw da dito'y igid ti baybay. Nasapa ka mat, Roman? Di magasakta umay kay tulungan ang mga wit kadagiti libroyo amang panidi pagadalan, ma'am. Nasingpet ka talaga. Kanayon ka adumagas ang mga wit itibag ko ang mapanigi pagadalan. Malabsak mat ngamin to'y balayo, ma'am. Anya day taawit mo ang nakaplastik? Jay gayang basit ang nakalapak. Kabayatan ang nakalugan na kiti balsa nga umay dito'y, ma'am. Ited ko gayam ka na kayo. Anya? Itad mo kanyak tinakalapam alamans. Uwan, ma'am. Alangan mo't nga itugot ko iti pagadalan. Malaeston, Di sayang. Agyamanak nga rod, Roman. Kumuyog ni siya, karagiti tauhan. Mapan kami, iti bagada na napintas na ramidan na resort. Sa dino, napintas metla ka di a lugar nga aramidan a resort? Anda, nakakita na iti tripulante na imbaw ni siya. Sinawar na, ti Isla Daya. Ichay ko malugar, dagiti awan amuna. Tapno awan mangiparit iti aramidan tayo. Anda kayam ni siya na nangibaga. Iti lugar dagiti muno namang yan. Iti kadiigit ti baybay. Mabalin nga aramidan a resort para kadagiti paada tayo ababak nang. Well, iso na sumuratak. Anda karon napintas na mayon sa na isla, dagiti mangyan. Ano ka no ti lamas, kandan dumapay na agtao diti baybay. Awan sa kano ti am-am mo dagiti mangyan. Mabalin tayo asakupan ti islada. Husto ti kunani siya. Kumuyog ni siya, tapno isoro ni siya karagiti tao, no anya ti adang, tapno mapapanaw isuda na mangyan. Tapno masakop tayo ti islada. Saan kan amakidalos dito'y pagadalan, Roman? Agawid kan. Taamangan no agtudo. Aglugan ka pa'y itibalsa nga agawid. Inakaroten, ma'am. Agyamanak tapalubusan dak nga agawid na nasapa. Amok ti anos kan rigat mo nga agapoy di isla. Nadyak agkang mali. Sikapay lang ang tagtutubo nga agad-adal ichay. Tida maanusan ti agbalsa iti bigat kan malam, ma'am. Agkalap da kanulangan. Saan dang entresado nga agadal? Panagkalap ka dila ang ti pagsapulan nyo ichay? Uwan, ma'am. Mabaling ti agbang kagigibantay. Ngam kay kayat dagiti tao ti agkalap, tamay lako da adagos ti makalapan da. Iso adida kayat ti agmula. Tamabayag nga orayan kasta ka di. Dahita tipod no, ma'am. Pinadas ko ti nagmula. Ngam binuras mat ti sabali a tao. Idi nakalugan ak iti balsang agturong dito isla. Adda na tan nawagak adak kalabapor. Agturong samat dito Sapay ko na day di apong. Ama di kanon no adda maisarong dito'y agan-gan na et. Kastamat ti istorya dagiti nataangan. Nauyong kano dagiti ganggan na et. Ang mga no delikado tayo kadagiti nakalugan iti bapor anakitam. Madanaga na karon. Ang mga numaulit di kunada. Ang nagsagaba idi dagiti kapulyan tayo. Gapo ka dagiti ganggan na et. Marigaten da kano ngamin dagiti tattao. Pagtrabahon da ida iti nadagsan. Dusaan da ti makita da nga aginana. Saan tayo ngay palubos nga aramiden da kada tayo da itabanag? Ganggan na at dalang.
Datayo, yakin kukwa iti isla. Apay kasla da ka amak mo, anak ko. Adda nakita kadak kalabapor iti taaw nanang. Ha, ang mga nugang ganaot mo't dagita. Kasano tayon at agad ito eh. Talaga kadi anaranggas dagiti ganggan na et. Uwan ka no. Adda imay idi. Ngam pinagbalinda nga adipon dagiti pada tayo amang yan. Ganggan na et da, iso da pa'y tinaranggas. Kaam-amak nugang ganaot nga agpayso dagita. Adda armas da. Idin to taawan kada tayo. Bareng no saan da aganggan na et nanang. Kasano da kadi anak kapanaw idi. Adda ka din imay asoldado anang tulong kadagiti pada amang yan. Adda siguro am-ammo da nga opisyal ang nagkamangan da, kat iso tinang tulong kadakwada. Mama, jak matan-awan ti dakkel a bapor. Adda ka din napananda, papa? Wan iha. Napandanang kita iti mabalin nga aramidan a resort iti maysa nga isla. Amoy, mama. Kaya't ko ti agbakasyon iti maysa nga isla. No daytay awan klase. Isu nga rod, nga ikagumaan ni papam nga agpaaramid iti napintas a resort. Wow! Nagmayatan no adda resort tayo iti maysa nga isla. Masigurado nga agbaligi ni papam iti misyon da. Sino ti nakakita iti isla, mama? Ada imbaon ni papa managbirok. Naduktalan da nga awan pa'y titulo dayjay nga isla. Kaya tiyo asawan. Tiagnanaad ang tao. Ada, panay da nga ignorante. Mangalap da kanulaang. Makitam ka di ti dakkel a bapor. Adda ibabada a babasit a rubber boats. Kaya't asawon da ita. Dito ayan tayo ti pagturungan da. Madlaw agan-gan na at ti daduma. Tapuraw ti kudil da. Ngam adamat kapada tayo ti kudil. Iso na lang tamadlaw a mistiso da. Natitirad ti agong da. Ay, iya si dagtaman ti bilog. Tabarang saan daan naranggas. Sige. Ngam saan taon na yung umasidag. Amangan no pagaramidan data iti dakas. Anya nga tati panggap da kita. Taapay nga umay da dito'y lugar tayo. Obserbaran ta. Ne, adda lumugan kadag iti rubber boats. Hello, Rico. Anya ti madamag di tanapanan niyo. Adam ni na kami iti isla. Napintas, kanado ti laman sa ti dadalam na pasat ti bye-bye. Mayat ka di ti view dita. Adaman tayo tasidag. Kanapintas namin ti buya naglawlaw. Anya kumaaboy adagiti makita dita. Ada nagduduma dit sura na rock formation iti aglalaw. Mabalin ka di apag kakamangan to dagita abat bato? Babaan itirang tay a semento? Tapno mabalin apag pasyaran dagiti turista? Mabalin na unay. Mayat tinapanunot ni Sika. Ano lagi dito umay na turista? No anda pagpasyaran iti rabaw dagiti rock formations. Mayat nga ro da pagkakamangan dagita a rock formations. Babaan itirang tay. Naibag ta simbang patkan, iha. Imbawag itay di papam. Ada kanun nasarakan da anapintas nga isla. No kasta, makapasyar tayo iti maysa nga isla, mama. Mabalinta sumuro at babaan iti yate. Adamat kapitan amang itulod kadata ijay nga isla. Tapno sigurado nga awan mang kalaban kada tayo ijay. Mangala tayo iti ado nga armas, mama. Ilugan tayo iti yate. Adamat lalaki akadwata? Mayat nga agpayso day ta na panunot mo, iha.
Adalakit di mangikaluya iti isla. Tapno agbutan, dagiti tattao nga adda ijay, mama. Isu amasapol nga ipakita tayo. Anaturay tayo. Dahil taman ti kayat ko kan kaiha. Kasla, man nakigubat, apa nagpampanunot. Darasan tatyag subli ti porok. Masapo la pagsaganaan ta dagiti kakadwa. Tama nga na niya ti panggap dagiti agam kanaet. Agawaan tang ron. Pagandaran tan ti basit abilog ta. Sapay basitan ti gasolina ti bilog ta. Pagandaran ta aging ga iti pakadanunan na. Makadanon tan tumit siguron iti igid sa maibos ti gasolino. Sabagay, gaudan ta no may bus ti gasolina. Saan matkit di anapartak nga pataray dagiti gangan na ut. Takas laboy-buyaan da pa'y taglawlaw. Kabayatan na boy-buyaan da dagiti dadakkel abat bato itaglawlaw. Darasan ta matyag paigil. Andaran ta nga rodan ti basit abilog ta. Sige. Sapay ko ma. Ta umabot pa'y aging gaiji-igin. Apay alangayo tinapabutngan. Dito'y titurungan dagiti gangan na at anagapoy ti dakkel a vapor nang. Ay napo, ilisin na kami kumangarod ka dagiti managdakdakas. Saan tayo paymat nga amo no managdakdakas da, nang? Kastaman ka no ti inaramid idin dagiti ganggan na et. Simunga dalatan, kat pinapanaw da dagiti tattao. Isudan tinagyan iti igid ti baybay. Urayan tayo idano niya ti kunada. Amangan no agpasyar dalang mat itiigit ti baybay. No agpasyar dalaeng, apay nga rod nga ada nagdakkel a bapor, kan ada pay rubber boat da sumangbay. Saan kay nga agdanag? Siyak ti sumabat karakwada. Kukwayo ka di tinagtakdaran dagiti babalay dito'y igit ti baybay. Kuko ti gobyerno, apo. Diyo ka di mo. Aginatang ni Don Rico daytoy nga isla. Anya ti kayat yu asawan. Ginatang ni Senyor daytoy nga isla. Isu ama demolish amin ababalay ditoy. Anya. Mademolish ko nam. Anya pa ngay? Isu ada kayo. Agbalkot kayon. Kat pumanaw kayon ditoy. Anya ti pamanak na kiyo. Ako kwayo dayto nga isla. Urayem, taumay ditoy ni Senyor. Adda kan kuana ti papeles. Dayjay ti pamanaknak. Ako kuana daytoy nga isla. Ada pamanaknak. Nakukuha ni siya dayto nga isla. Ato, ti papeles. Kitaan niyo. Kita man, senyor. Amo ka din sika ti agbasa. Sika na agtutubo. Uwan, sir. Senyor ti awag ni sika kaniyak. Muno. Naglastog dahi ti apurang walakay. Inton kwan. At pa ti demolition permit ni da kami. Kitaan ni sika, no adda mo ni sika. Ano? Amangan lo tilay mang dilpap iti rugit ti ima ni sika ti amo ni sika, ha? At damat ngagpaisot titulo ti daga. Kan demolition permit da. No, kaya tiyo na palubusan kayo nagkalapit ti baybay. Masapon na agbunag kayo na umuna. Kadang iti graba na aramatan bagiti agarami diti pasdek, diti igit ti baybay. Mano ka diti tangdan ti agbunag, senyor? O kuha ni siyak na tinasla. Dagiti makipagnaid, masapon nagtrabaho ni Isoda. Tapno palubusan ni siyak, nagkalap ni Isoda iti tao. Kaslasaan mat anain kalintigan dayta, senyor. Agbunag iti graba, nga awan tangdan. Saan na kaya ni siyak titurad ni sika nagtutubo? Kaya't ka di pa ni sika ti agian dito isla, wano papanhawan ka?
Sigod kami dito isla. Apaya papanawan na kami, senyor. Saan na kaya't ni Siak titured ni Sika nagtutubo? Kaya't kadipay ni Sika ti agyan dito isla wano papanawan ka? Sigod kami dito isla, senyor. Apay apapanawan na kami. Kas makita yo, ado kami ditoy. Alright, no nabayag ni Sikayo ditoy, no awan pamanagnak, nakukwayo ditoy. Awan mat dokumento, nakukwayo dito na isla. Awan sir, binid na kayo na tao. Anya ka diti umayo nga ramidan ditoy. Senyor, kunam ka ni Siak. Masapol, nagtamad ni si Kaka ni Siak. Dita kayo pa. Saan kayo mat a Diyos apagtamdan ko ma? La, bastos na dyan na tao. Sana mabalin ni Siak na dyan na awaran amo. Ignorante. Apay akas di ti panakis sa iti dayjay aganggan na anak ko. Isungaron ading ko. Amangan no pagaramidan da kay tidakas. Saan anayin kalintagan nga agbalin tayo nga adipan iti bukod tayo nga isla? Ngam adda na bilag nga armas da. Awan armas tayo akas kadakwada anak. Ganggan na at dalayang nang. Nabilbilag dakit din ngamda tayo asigod nga daritoy. Adda kwartada. Takunada ginatang daday ito nga isla. Inaramid ti Diyos ti daga para kadagiti tao. Ngam apay nga adda gumatang kan mangilako iti daga. Day tamot ti saan ko ang maawatan nang kasanungag paiso. Siputan ni Sika, dahil dya agin lalaing na tao. Awanan ba yun? Ramot matday dyan agtutubo, senyor. Natured. Nga sarak na iso, te karadkad na. Sanbergwensa. Senyor. Anya nga iti sumarunong aramidan. Ibagan ka na kwada. May rugidan tagbunag iti gramaken kayo. Na maaramat, iti panagaramid iti pasdeg na pagyanan tayo ditoy. Ang kasanon ti kalapaw da, senyor. Sapay nang ikabil da iti kawayan, iti rabaw ti danom. Tapno adda pagbaddakan da. Muno na kita na tao. Nagaramid ni iso na ti kawayan. Pag naanda iti rabaw ti danom. Nagaramid ni iso na ti pagidanda iti ngato ti taplat na kawaya. Apay nga ta. Asan nga iti kadaratan tinang ikabilan da iti kalapaw da. Tahiti pa'y rabaw ti danom. Nang ikabil da iti atiddog akawayan, akas poste. Sadut, kandugyot da kita na tao. Itin nagdalatan ti rugit da iti baybay. Enton kwan, lumagto dalatan iti baybay. Anya kumangay ti aramidan da iti baybay, senyor. Anya kanit, aramidan ti tao, no kariring na. Oh, dahil dyan, ti aramidan dahil ito nagtinanom. Inrugi kano ni Papam, tinagpabunag kadagiti awan ammo na at tao iti graba, para iti pasdag ka ipatakderda. Mayat lakit di tagbakasyon iti nasao nga isla, mama? Intanto man mat agpasyar ijay? Dahil tamat itagi uray ko, iha. Agparamid tayo iti pasdag ken cottage, apagyanan dagiti agpasyar at turista. Pagbalinan tayo dayjay nga isla. Tapno pagpasyaran dagiti babaknang at turista. Wan, iha. Ado lakit diti turista ang mapantumat di jay. Iti agbayag, agbalinto akas la syudad ti isla. Adon tumat dagiti agbiyahe nga agduduma ang motorboat kan rubber boat nga agturong ijay. Matanawagan ni Siak na iti dadakil na kay kayo iti kabakiran. Nabalil, naragad yan ida kayo na gitay. Un senyor. Dadakkel, kan natatayag akay kayo. Adamat chainsaw ni tayo iti vapor. Ipaala ni Sika.
Tamang ibaon siya kitag Chenso ti ado na kayo. Matungpal, senyor. Mangibaunak nga rod iti mapan mangala iti Chenso iti Vapor. Ang gunay nga rudan ni sigaw tapno makasubli ni Soda na dagos. Sembergwensa. Awan, senyor. Anya nga tadya isang kaibagana. Simbergwinsa. Imbes ang maturog tayo, tanapuyat tayo nagkalab. Saan? Tagbunbunag tayo iti bato, nga iurnong tayo iti kadaratan. Kasano nga min aya na kaumay dagita aganggan na at ditoy. Sinapsapan ni Roman, tinapan ijay pagadalan. Tapno di da makita, nanang. Madanaga na karod anak ko. Ang mga numadlaw da saan ama kibumbunag iti bato. Mapan nga rod mo't iti pagadalan. Gusto tay kunayo nang. Aparikot ti iyag dagita aganggan na at kada tayo. Idi pala ang asar saritaan dagiti kapulyan tayo. Ang nagsagaba da iti ima dagiti gangkan na at. Ita, maulit ka di manan. Sa dino pa'y nga iti papanan tayo. Dito yung tinakairwaman tayo nga isla. Mapantayo met ilako dagiti makalapan tayo. Dita pang sabatan dagiti agatang. Nasaya tanaala ni da kayo na iti Chenso. Mapan da kayo pukaran na iti makita yon na dadakkel na kayo. Matungpal, senyor. Kalpasan na mapukan ni da kayo. Ragad din yo. Ipabunag to kadagiti mono dagiti tabla. Katuna, senyor. Sana bale. Ado da nga gibunag. Ado titattao nga gibunag, senyor. Sana imbaga ni siyak natattao ti manbunag sinvergwensa. Dagiti mono ti mangibunag. Sumat, senyor. Tao damat. Sinvergwensa. Saan na tao dagyan na mono? Apay kaslad da pa kariribukam, Roman. Adda ka di sa gubanit mo? At nga min ganggan na at nga may iji isla, ma'am. Pumanaw kami kano ijay. Kukwada ka di tisla. Kaapay apapanawan da kayo. At da titulo kan demolition permit da, ma'am. Kunak man no kukwa pay lang ang ti gobyerno day di apaset. Adamat gayam akin kukwa. Parikot min no sa dinot yung makaran mi, ma'am. Pagbalinan da kami mat ababaunan da. Anya ka di ti patrabaho da kada kayo. Pagbunagan da kami iti graba, ma'am. Inayon da iti darat nga aramiden da apasdek. Tapno kano palubusan da kami ngagkalap. Saan pa'y na nakita ni Jack na nagbunag di ay agtutubo na naging lalaeng? Unngag paiso, senyor. Kaslawan mo ditoy. Saan nga ta? At taga ditoy dayjay, senyor? No saan na taga ditoy? Apay na si tutured na si Mabat? Ay, unngag paiso, senyor. Semperkwensa. Aramatan ni Sika na tabastit na otak ni Sika? Kas lapaltat ni Sika. Dakil ti ulom ng awan otak ni Sika. Ay, saan mo, senyor? Ay, senyor, ipabiro ko kaditi ko na yung agin lalaing? Well, agdamag ni Sika no asino ti pamilya dahil dyan na agin lalaeng. Matungpal, senyor. Oy, sika tumboy. Ayan dyan kadwam ng agin lalaing. Ha? Sino kadwak? Ijak ka mo, apo. Na, di nakawagan iti apo. Tasaanak pa'y matalagay. Sir punam. Anya nga tatimayat nga yawag yu kanyak. Mayordomo. Kasta ti yawag yu kanyak. Mayordomo. Panawon kayo pa'y, mayordomo. Ipan ko day ti awit ko abat bato. Tapi manawan ti tomboy. Madlaw akabutang nak. Kasta, agkintayag kayo ang makakita kanyak. Nakita ka rin ni Sika ti pagpabirok na siya?
Ay, ukwa, senyor. Saan pa'y ang nakita ni Jack, senyor? Ay, Jack pa'y nakita, senyor. Nanang, damdamagan ti makannawan ti gangan na at ni Roman. Delikado nga rod no kasta. Amang nudo saan da. Gaputa saan nga agbunbunag iti bato. Masapol asaan pa'y nga umay dito'y ni Roman nang. Dayta ti kasayaatan nga aramidot ta. Ala, inkasabatan, babaan iti balsa. Taibagam nga agdiretso pa'y lang iti bantay. Adamot kalapaw ijay. Unang, masapol adida makita ni Roman. Taamangan no anya pa'y ti aramidan dakan ka na. Nagsisila tayo ket din. Gapo kadagita aganggan na Adayo ti pagkalapan tayo, numapan tayo iti bantay. Daytan ti parikot nga insang bay dagita aganggan na Roman, ading ko, imbag na nasalamaan ka dito'y. Saan ka pa'y nga umay ijay igid ti baybay? Papanak ko mamana. Apay asa anak ang mapan ijiikit ti baybay. Agkalap tapay no sumipngat. Amangan no adda mading aramiden kan ka dagitigan ka na at. Birbiro ka na ka. Iti saan ka anak kibunag iti batang. Apay ko mga ilamangak dagiti aganggan na it. Awan basol ko kadakwada manang. Saan ka di amabutang ka dagijay? Pangaasing tatong palom ti imbaga ni nanang. Nga ijay pa'y labantay ti papanam ita arabi. Amangan no agnervyos manang. Anya kadilaonay ti kabutang nyo. Ad-adda nga irurumanda tayo. No ipakita tayo akabutang tayo ida. Apay ka di asimangkat ka pa'y dito'y kalapang iti igit ti baybay. Saan ka di nga imbagak nga iti bantay ti papanam? Siya ka di alalaki ti aglemang ijibantay kat da kayo ababae ti agkalap. Kasta ka di? Saan ko nga ipalubos na nang? Saan a kinatakro ti mangliklik iti paggad? Ala, intayo ket din iti bantay. Kadwaan da ka nga agpabantay. Tapang kitaan tayo iti pinanawan tayo abalay tayo ijay. Intayo nga rudan. Tapno saan tayo amamitan ti sipngot. Ibagkat tayong tinaluto amakan. Tapno saan tayo nga agluto iti bantay. Nasyak lang ti masurot. Saan tayo kumapay amapan ijibantay? Gapulaan ka nagtigangkan na it. Saan ko maanatangkan ti ulom anak ko? Di na kumamot pag nervyusan. Awan klase mi ita. Inak mangala ka dagiti prutas iti bantay. Ado ti papaya kan sabay iti kabakiran. Nabayag basitan. Aditay nakapangan iti prutas dito'y bantay. Madamag kumanggayam. Apay ako nayo asap-sapulan dagiti ganggan na it. Dinamag jay agnagan iti Nicolas. Una na, ayan jay kadwam nga agin lalaing. Apay asaan amakibunag iti bato. Dayta, ti saludsud na, iso nagamakak. Saan mo ka din nga imbaga? Nga agad adalak iti balasir ti isla, manang? Saan? Takaamak ko, no anya ti aramidan dakan ka. Saan ka di pa na nakita ni Sika at yagin lalaing na lalaki? Saan pa'y nga rod, senyor? Awan samot tan dito'y igid ti baybay dayjay. Amo ni Sika, no anya ti aramidan ni Sika, tapno agpakita ti agin lalaing na lalaki. Mangdukot kami iti kabalay na, senyor? Nosken ka di pa na damagan ka ni Siak, no anya ti aramidan ni Sika? Sembergwensa. Aramatan ni Sika, tinagbasit na utak ni Sika. Senyor. Ay, no saan la Sika ti amok? Amangan no dinanog kan, tagunggunam. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot ta ijay isla nga ayan da papam. Adamat jay kapitan amang itulod kadata. Masapal ang mapapanaw amin nga agindag ijay. Tapno dagiti laeng babaknang, ti dumapaw iti dayjay nga isla.
Makargaak iti armas tiyate. Sumurutan ijay isla ngayan ni papam. Adamot jay kapitan amang itulod kadata. Masapol ang mapapanaw amin nga agindag ijay, mama. Tapno dagiti lang babak nang ti dumapaw iti dayjay nga isla. Talaga akasta ti aramiden tayo. Rugit laeng dagijay no addaw may ababak nang a turista. Pwede na dayta, mama? Saan ang napintas ti buya ti resort? No adda na dongrit ang mailalaok iti isla. Intangaruden iti yate. Tanakasaganan ti amin. Amomat ni kapitan ti pangipanan na kadata. Saan ka di nga daing karga na papa a rubber boats iti dakkel abapuan, mama? Kumpleto ti impakarga ni papam. Amomat ni papam. I-check na amin akurang nukas jay nga agdalya sa tayo iti adayo. Anya nga uni day di amang mangag tayo iti kakaykaywan iti asinag. Kasano ko mga agdamaki na dito'y kabakiran? Dito'y kayo. Taagarudo kak amang kita no anya da nga uni. Ang mga no dadakas ang mapasamakan ka, anak. Saan kayo nagdanag nang? Agan nadak. Sige, umayak mo't nga rod. Kitaak mo't no anya dayjay. Jakmot kaya ti agbati nga agmay sa ditoy. Umayak mo. Agarudok tayo nga rod iti sirok lagi tilanot. Siyak ti umuna. Inayadan nyo lang. Tapno saan kayo ang makasagid iti lanot amang parnoy iti karasakas. Ala, intayo nga rodan. Alaam ti daan apana day ditatang yun. Tapno at armas tayo. Nalalaing ka di tagijay na tattao. Ngamda kayo. Ta saan ni da kayo na makita? O reno kabalay ni iso lang tinakita yo. Awan. Simperkwensya. Anya ka no? Kuwin sa ka naman. Anya timbangan ni sika? Pigsan ni sika tagsaw. Ta saan ni siyak na maawatan? Kwa, senyor. Di pabirok yu tao. Agad adal ka no, iti balasiw ti isla. Amangan, no aday jay, senyor. Agad adal ko na ni sika? May sumat lagayam na naturad ni iso. Taadaan mo na. Delikado ni na tayo. No ipakam mo na na ito'y karagitipan na kabagiti rin tayo. Anya ti kayat yu asawan, senyor? Apay kumadelikado tayo. Pati ka din isika, kat kapadam ti utak na gidyan at tao. Awan mo ni sika, simberkwensya. Kwin-kwinsan. Saan ka din na imbaga ka ni sika na pigsaan ni sika ti agsaw? Simberkwensya! Nagtas nga agpaiso dito mama. Naglinis ti danom iti taaw. Nagpipintas dagiti dadakkel abato iti agdudo maapaset ti islan. Wan nga ron, iha. Saan ang nagkamali ni papam iti diso ang nasarakan na? Mayat nga agpaiso ditoy. Mayat dito'y nga umo dagiti turista, mama. Uraw ti maris ti dara ti daglawlaw. Anyan ang nagpintas. Makapabangar iti rikna, iha. Ado pa'y ti makita a seaweeds. Kimpat kadagiti bat-bato. Nagpintasan, mama? Talaga ang nalaing ni papa. Saan laday ta? Makitam ka di pa'y ti pangan ti ado nga ikat ti bye-bye. Wan, mama. Oray dagiti matanawagan akay kayo iti isla. Nagbayad. Ado ti kay kayo ditoy. Ijay syudan. Dandani awan makita akayo mo. Adda po raw na yate iti tao.
Dagiti langit din, reyna kang prinsesa ni siya dagiti ay. Addadan, senyor. Eh, jasket. Adda manandag iti agina abaon. Sembergwensya, Ah, saan ka din ay mga kanesika na saan nga sao ti saan na siya na mga? di ko na, senyor. Nasaya ta si Mang Peten dagiti napipintas a kapamilyayo. Oh, gusto ni sika. Kapipintasan, karang iti amin na napintas. Saan ka din na amo ni sika? Na nag-Mrs. Pen na esposa ni siya. Ah, Kastantumat ni Lira, na anak ni siya. Ag Miss International. senyor. Rao maklauna iti kinapintas da. Oh, naita ti kapintasan na imbaga ni sika kanisya. Basit ang makina. Ngam kabailan na apukanan ti dakkala kayo. Adun tinapukan da kayo. Adag pukpukan. Adamat agragragadi iti tabla. Nalawan tinauma iti kabakiran. Adun tinapukan kanaragati. Nagadukat dagitan atabla. Ado nga ti aramiden da ije igid ti baybay. Ta nagadumat dagita. Amangan na adamadi nga itdan ti pan nakapukan dagiti dakkala kay kayo. Lumukay ti daga. No awan ti kay kayo amang lakpad iti panakarga ay ti daga. Nang runa no adda bagyo. Parikot da ito eh. Kasanon no adda napig sa abagyo. Nalukay ton ti daga di ti lugar tayo. Kasano nga taaya maanaw at dagita aganggan na. Dadaulan dati kay kayo iti kabakiran. Amang lapad iti regay. Oh, maragsakan ni siya, tarakasang pwede ni da kayo, mi esposa ganiha. Wen, Papa? Talaga, nagpintas dito eh. Mi napili ni siya, talaga na napintas. Ni mama kanlesika, napintas namin. Bilibak kada kayo, Papa? Yak! Anya dagiti nagaalas ababasit ababala itiigit ti baybay. Babalay dagiti tattao dito. Bayan pa lang nanda tayo ni Isuda. Pagbalinan tayo ida na parabunag karagiti aramaten ni datayo. Enton malpas ni datayo ti proyekto. Papanawan ni datayon amin ni Isuda. Rambang laang, Papa. Ha, nagalasakitaan dagiti babalay da iti igit ti baybay. Magnada iti daplat akawayan iti rabaw ti danom. Iso ti amor ni Isuda. Awan pa'y amor ni Isuda. Ditadan kadanuman na nagaramid iti pagnanda. Iso na awan ti amor dagita na tattao iti Islam. Ibilin ni sika, kaya iti tattao na isalog ni Isuda dagiti tabla iti bantay. Matungpal, senyor. Marigatan dalakit di. Tanagdadagsan dagiti tabla. Sana parikot ni siya dagita. No kasapulan ni Isuda nagtitinulon ng mangibaklay, iso ti aramidan ni Isuda. Pagbibinaklayan da, no sanda kaya ti maysa, senyor. Semperkwensa. Aramatan ni sika ti utak ni sika no adda utak ni sika. Ha? Senyor, sige nga raw. Tayo nakibaga kadagwada. Adda kun kunang ti panunot ni iso. Piman. Awanan amo dagiti mono ditoy. Entol malpas, apakairanudan ni siyak dagita na tattao. Papanawanan ni siyak ni Isuda, iti igit ti baybay. Anya kadi dagiti makita akas lakuton asumalsalog iti bantay. Adda awit da asumalsalog, Papa. Dagiti mono dagitay.
Nagbibinaklayan ni Suda dagiti tabla na isalong detoy. Kas dala ko ton nga agparparada nga agpababa. Madam Damalain, adan ni Suda dito aplaya. It is so ni Suda dagiti tabla na maarami na basdek kan cottage. Natulog mat gayam, dagi jaya ta tao, papa. Dungrit ni Suda, takanayon ni Suda iti kainaran. Nakitam ka din ni agin lalaeng na nagbunag karagiti tabla. Saan mat, senyor? Napan kano iti pagadalan, iti balasiw ti isla. Anyat ko nayo, Um, adda agad adal kadakwada. day tatipod no, senyorita. Amang ano isunto ti mangisagmak kada tayo. Saan ni si ka na pagparikutan na dyan at tao, iha? Adan-adang ni siya na maaramid iti dayjay na mono. Rumban lang, papa. Saan akas kadakwada lang? Ti magdadail iti napinta sa plano. No saan na agpakita ni Iso? Adamat tina kang tikabsan na. Aramatak ni Isuda. Tapno agpakita ti awanan bae. Masapol na bumabaag. Masapol na masapaak man na mapan inji balasiw ti isla. Saan ka kumaamagmag na iti asidagdag iti ganggan na anak ko? Matungpal na nang. Sa anak lakit niyang agpatiliw kadag iti ganggan na Ikagumaam adida ka makita. No adala ko maumyan am iti balasiw ti isla. Masapol nga agawidak nanang. Masapol akitaag. No nasayaat mo't lang ti kasasaad yun dito'y. Di da kami matisiksikat dagiti gangganaan. Sikat ti kayat da makasarita. Di tayo amunoan niya ti mabalinda haramidat kan ka. Amangan no, pasaplitan da kan tukit din. Akas iti aramid dagiti immo na kano agangganaan. Magagaranak ang makakita iti kunayo anak ko rin nga agindag dito papa. May sana moreno. Natangos ti agong neso. Brown ti mata neso. Kasla bibig ti babae ti bibig neso. Kasano akas labibig ti babae, papa? Kasano ket kaslan nakalipstick neso. Lumabasit ti bibig neso. Natayag ka di, wano, pandag, papa. Natayag ti awanan bain na lalaki. Kasla mestizo. No kasta? At damat nga ron itsura na, papa. No saan ko man amuno, nagtaer ko mamet. No siyang, saan na nataer iti paragkita? Madama ti bunag dagiti tattao amang ipababa iti kayo. Intamot mga wit, tapno palubusan da tayo jay dun anaranggas nga agkalap ijay baybay, nanang. Anya pa'y ngay anak ko. Ala, intangaro din mga wit iti kabailan tanga awitan. Amangan no awan ngamin ti mailako tayo nga ikan, no di tay agkalap nang. Naranggas namin dagitagang ganaan. Sapay kuma, tasaan da ang makita ni Roman. Saan arumbang amakita dati kapsat ko, nanang? Numabalin la ko mga agyan pa iti ayan tinaanos a maestrana. Uwan ko nang. Day tanto ti ibag akinton sumangpat ya kamsat mo. Makipagyan pa'y laang iti ayan ti maestrana. Uray, pagbalinan da na katulungan da iji balay da no iso. Ibilin ko kan ka. Amang duukot ka iti kaasitgan akabagyan ti agin lalaing at tao. Ni ka di Roman tinakdakamatan yo, senyora. Ada ka di pa'y sabali. No asino man ti kontrabida iti negosyo. Pukawan. Nakita ka nakibunag iti tabla ti kabsat kan inana. Angam, jak nakita ni Roman. Isu nga rod.
Dukutam ti inawon no ti kabsat na, tapno agpakita ni Roman. Matungpal, senyora. Saan ka ngagpakpakita aging ga iti malam, no awan ti ina ni Roman? Lapad ngamin ti anak na iti napintas a plano. Nainbag, tanadanon kayo dito'y sinsinan kubuyo. Oray kastoy laang ti pagtaangan mi. Tada kami mismo tinangaramid. Saan nga inaramid ti sabali? Mayordomo. Na, sigurado, sikat iti mawidan ti anak mong agin lalaing. Ayan ni Roman nga anak mong agin lalaing? Di na imbaga tinapanan na, mayordomo. Saan ko nga mo? Ulbod! Sumurot ka kanyak, no di mo kayak ti masaktan. Apoy ko masumurutakan ka. Anya ti aramidem kanyak. Kaya't nakalaang nga makasarita ni Doña Paula. Doña Paula? Sino day ka, Doña Paula? Ti asawa ni Don Rico. Iti anya ko maaga po akasarita, dak. Nakibunag kami mo't iti tabla itay. Wen, ngam ti anak mong agin lalaing. Saan Apolos anak ibunag? Iti anya aga po akasarita, dak. Nakibunag kami mo't iti tabla itay. Ngam ti agin lalaing anak mo. Saan Apolos anak ibunag? Saan ka di nga umanay ti panagbunag mi kanidora nga anak ko, mayordomo? Nagbunag kami mo't adwa. Saan ati panagbunag iyo ti pagsaritaan nyo kani senyora? Anya harod nga iti pagsaritaan mi. Basta, maamuam tulangan, no agsango kayo. Masaya at tada ni si Karitoy. Ayan, ti anak ni Sika. Apay ka di ti anak ko. Anya ti masapul yukon kwa na. Anya ko mati masapol ni Siak iti anak ni Sika. Ada aminen ka ni Siak. Baknang ni Siak. Pilintutan na kayo kat pobre nila kayo. Ginabalan ni Siak na ginatang ti isla. Apay nga rod a pinasukondak ka ni mayordomo, senyor. Babae ni ka ni Sika. Agpakita ni Roman ka ni Siak. Sana kaya ni Siak ti ugali ti anak ni Sika. Anya ka di ti madi nga inaramid ti anak ko, senyor. Saan na masapol na ibinsa-binsa ni Siak. Basta saan na kayat ni Siak ti kinaagin lalaing ti anak ni Sika. Saan nyo kumamot a pagaramidan iti madi ti anak ko, senyor? Kan palubusan dak ko man na agawid. Orayan pa ni Siak na agparang ti anak ni Sika. Ha? Saan na mabalin adadahilan ni Iso tinapintas na plano linda kami. Apay ngay may kaditi pagadalan mi, manang. Impaalang amin ti gangan na at ninanang ading ko. Taapay nga impaala da. Masapul ka nung agparang ka. Tapno palubusan da ninanang. Apay ka nung agparangak kadakwada. Day pati saan ko nga mo ading ko. Kasano itan ninanang. Aglablabas dagijay aganggan na et. Anya ti aramidan tangay ading ko. Agpanunotak pa'y manang. Masapol tinatanang apa nagpanunot tapno awan maisagmak. Sika, apay asaan nga agpakpakita ti anak mo? Awan nga min dito iti anak ko, senyora. Kasano ko maamaawan? Anya di kayat mo asawan? Agad-adal ti anak ko, senyora. Saan nyo kumamata dadaulan ti masakbayan na? Nga uray dadaulan na ti plano mi? Anya ka di ti plano yo dadaulan na, senyora? Ang mga numapan kadagiti panakabagi dilintag. Anya ko man numapan, senyora. Anya ti pakainaigan ti plano yo. Iti ipapan na iti pan nakabagi ti lintag. Nagrigat ka makaaw-awat. Ignorante ka talaga. Adda ka din na aramid mo asaan akinayat dagiti ganganaan. Tilang mat saan ko apan nakibunag iti batbato ken tabla, ma'am. Agad adalak mat ngamin. Saan anain kalintagan ti aramid dagiti ganganaan?
Ang mga nulumanganak pa'y, ma'am. Sana ron ba nga baybay ak ni nanang ko? Agparang ka kadi kadakwada? Ang mga nudwa kayo nga ibalod na, Roman. Anya nga ron ti aramidak, ma'am. Jak mapakawan ti bagik no dadakas sa mapasamak ka ni nanang ko. Maawatan ka. Ngum ka sa nuno agpakita ka kat ibalod da kamat. Akas kin ni nanang mo. Nudida palubusan ti inam ti kayat ko asungan. Ibalod da ka. Iso asaan ka nga agdardarasudos nga agpakita kadakwada. Makisarita ak ka ni ma'am. Tano mabalin. Agyan ka pa lang iti balayda. Amang ano pati si kakit alaan damat. Diyak kayat ti agyan dito eh. Numapan kay Jay Isla. Agkuyog tama pa ni Jay ah. Kasanan no tiliwan da tayo at alo manang. Sa anak mo't lang ang makaid na amang pampanunot. Noan yan ti sasaadan nyo kininanang. Oh. Kasano ngamin ang nagatang dagijay aganggan na et ti isla. Anyay ka mo tayo. No asino tinangila ko kadakwada. Nabilag mat ngamin ti kwarta. Baban ti kwarta. Mabalindang iruruman ti sabali at tao. Ngam kasapulan mo't ti tao ti kwarta. Kas kumakada tayo. Kasapulan tayo mo't ti kwarta. Mama, nalinak ita ti baybay. Kayat ko ti agsawar iti baybay, babaan iti motorboat. Magala ka iti kadwa amang paandar iti motorboat, ha? Mama, nalaingak. Saan ang masapol ti kadwa? Amo kapagandaran ti motorboat. May bayat matlaan, wada kadwam, iha. Taaw ti pagpasyaram. Nalipatan yon samat, nga atleta aktilin na yan, mama. Iso nga awan rumba nga pagdanagan nyo kanya. Sa bagay, nalaig ka nga agpaiso, iha. Ang mga no ibaga, ngawan pa nagtalagkukan ka. Saan magkit di, mama? Kaya't ko apasyaran dagiti agduduma a rock formations. Ang mga no ada sirena, ijay. No adaman, mama, di gayamak. Mapantay di isla manang. Makaamuritan, noon niya ti agur-uray kadata agasat. Uwan ading ko. Ngam ijay pa'y bantay ti pagturungan ta. Agdamag ta kadagiti adda ijay. Noan yan ti kasasad ni nanang. Wal manang. Dita agsarden. Aging ga dita mapasubli ni nanang. Agpakada ta nga rudan kini Mrs. Cruz. Tamapantan ijay isla. Sige manang. Kalpasan na. Mapantan iti balsa, tagrubatan. Madanaganak kin inanang. Anya nga tanti naramid da kan kwa na. O sino ti sana madanagan? Isungarot na nagpakada ak ka ni ma'am. Alumangan nakpay iti pagadalan. Apay akas lakirlat ang nagbaliw dag iti daluyon. Oh, kitaon ti bato iti asidag. Agungkon. Kas laging ginad. Wan manang. Aging ginadlakit ni. Agkut-kut iti dakkel arak formation iti asidagta. Oh, ang mga nuad da namin ton madamdama. Masapol ang makapanaw tan iti taaw. No jak agkamali. Adara berbot iti sikigan ti dakkel abato. Wan samot. Ah, kasla agmay-may samot tinakalugan. Ni, babaeng samot. Nakatalikod ka data. Langana ti ganggan na et. Ulan dis ngamin ti buok na. Ay, nasaya tagon daway letoy. Aglingad tayo ti bato. Aging ginadri ko, titi anak ta, awan pa'y ditoy. Napanan ka di ti anak ta. Apay na awan. Nagpakada ang mapanagsawar ijabaybay. Babaan iti motorboat. Kasanon na da tsunami?
May sagmaklakit din Elvira. Ti anak ta, kasanon, ang mga numay sagma, kijay tao. Mangibaon ni siya ti mapanagsawa iti tao. Masapol na masarakan dan iso. Agawa am nga ron ti mangibaon, ang mga no da tsunami. Oh, napanandag iti tao na ibaon ni siya. Oh, agkakariboso ni iso na isay. Hoy, napanan nita kayo. Mabanyo birukan ni Lira. Agkakaribuson dagiti tattao. Ngam nakarikap matiro ang anti-cottage anang ipupukan na kanya. Itsak mat malukatan. Tandang sabat galot na ijarwara. Diyos ko, tulungan ako ma. Napigsad na ijay aging ginad. Madlaw ang mabutan ti babae. Kumkumpat iti bato. Di na amo ti aramidan na. Adda matinag-akayo iti rabaw ti bato. Ha? Natamaan ti ulo ti babae. Kaslan na awanan iti puot. Asit ganta manan. Sige, darasan tangarod agaudan ti balsang. Sige. Tsika di anak ti don da di a babae. Saan nakasigurado? Ngam kunada anapintas ka no. Alaan tayo di kalapaw tayo. Barang no babaen kan ko na. Isublita ni nanang. Ha? Mayat nga taday tang aramidan ta. Igalot ta ti balsa iti rubber boat. Napaandarak ti rubber boat. Agpaigid tayo. Awan puot ti babae. Agdardara ti ulo na. Adda tayo ni ti igid. Masapol nga ilamang ta ti rubber boat. Agawan ta manang. Kat paagasan ta ti sugat ti babae. Sige, ibagkat mo ti babae. Tasya kung ti mangilamang iti rubber boat. Ipaidak iti sirok ti kayo. Kapag subyan ta pa iti puot na. Delikado no ditoy. Ang mga nuad da umay ditoy atao ni Don Rico. Kasanong ti babae manang. Sa kruyom ta umadayo tayo. Adda ipaangot ta kagwa na. Tinaltal aruot. Barang agsubli ti puot na. Darasan tangarod, tapno awan makakita kada tayo. Uwan ading ko. Agasan ta ti babae. Apaman amakadanon ta iji kalabaw. Ada ka din nakasarak iti anak ta. Saan? Kakumanan, sangit nakasta. Ura ni siya, madalagan matan. Ibaon mo amin at tao nga agindag iti na ito'y nga isla. Tabirukan dati anak ta. Aleo? Agbirok damat. Ibagam nga dagunggo nati makasarak iti anak ta. Bayag tinapanunot ni Sika. Ibaga ni siya na dagunggo na tapno maawis na naagbirok. Aramida madagos. Amangan numala daw tunti amin. Kasanun ti agmay-may sa anak ta. Oo, sige. Ibaon ni siya nagiti tao dito ay namapanagbirok. Ibaga ni Sika kadagiti tao. Tabirukan dati anak ni Siak anilila. Angam, senyor. Kaya't da nga tati agbirok. Mabutang dalakid di. Amangan wag tsunami, gapu itiging ginad. Semberwensa. Awal bibiyang ni Siak iti tsunami. Ti kayat ni Siak at birukan nyo ti anak ni Siak na nilila. Agawan nita kayo. Ura mismo, senyor. Matungpal ti bilin nida kayo. Ay, bilin niyo ko na kuma, senyor. Semberwensa. Um, Duduman ni kalanggungan ni Sika. ah, Tultuladam ka din ni Siak. ay, naigalis lang ti dilak, senyor. Anya na galis? Apay, magmag natin dila ni Sika tapno may galis? Semberwensa. Masapol sumardangan ti panagdara ti ulo na. Mga laka itiragas apang repet na. Naikakmatan iti tinaltal aruot. Apang pasardang iti dara. Nagpintasan a babae. Napintas nga paiso. Ngam saan anasaya at ti kababalindang agina. No kasano ti danag ta iti kaawan ni nanang.
Kastamat siguro ti danag da Don Rico iti kaawan na ito'y ababae. Lakit dia. Panakairan-rananan anak kita taday ito ababay, ije baybay. No di ta nakita. Jak amo nan yan kinapasamak ken kuana. No dakas ta kung atao, ay kat binaybay antan a ijay, anawanan iti puot. Ngam kasanon no saanan amariing. Anya ti aramidin ta manang. Ngag payson. Amangan no pa basulin da ka anang dangran kan kuana. Pangaasi yu ta palubusan dakon. Ang ganda naglakit ni dagiti anak ko, senyora. Agtal na ka man di tata mariribukan ag. Mapukpukaw ti anak ko. Sigurado ang mariribukan mo't dagiti anak ko. Gapo iti kaawan ko. Amuda nga da ka ditoy. Idinto ta saan ko nga amo ti ayan ti anak ko. Adda kadimot ng dukot kan kuana, senyora. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di da ko mapanawan ditoy. Parwaron da ko ba? Senyora! Imanaw na tantigang ganal. Saan ko mga umumay dito di anak ko? Ang mga lumaisagmak. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di da ko mapanawan ditoy. Parwaron da ko ba? Imanaw na tantigang ganal. Saan ko mga umumay dito di anak ko? Ang mga lumaisagmak. Ayan ko. Sino kayo? Nasaya at na nakapuot kan babae. Nasakit ti bukod ko. Nagtangkan tinangipaidaan nyo kanyak. Pasensya kan. Awan kudson diti bantay. Bantay? Ijay bye-bye tayan ko itay. Juan, nagginginad. Kat kimpatak iti bato. Mabutangak ngamin. Nakita da ka akom kumpat. Adda natin nag-akayo ang naggapoy ti nga to. Natamaan ti ulom. Nasakit nga agpaiso ti ulo ok. Oh, saan mo nga rikapan? Daad na makaagas abulong ngayon kabil mi. Adto'y titsa, senyorita. Uminom kayo. Tapno pumudot ti rusok yun. Idisok dito'y papag-akawayan. Sino ka? Kapin anom tinataar a lalaki? Ading ko, iso ni Roman. Napannagalay ti prutas. Tapno adda ka nun tayo. Roman ko na. Ti anak ni Bakat Nida. Un, apay, adda ka di dakas nga inaramid yu itinak. Naidumduma tilangayo kan ni Roman kadagiti kakadwayo. Natayan ti mestizo nga mami. May saka no mestizo Espanyol. Kano? Di mo ka din nakita ti amayo? Ubing kami pa'y idinatay ka no iti sakit. Diyak malagip ti rupa na, senyorito. Nagsawar ka di amin na natao tayo. Agraman dagiti tao nga agin dagiti daytoy nga islamang birok kanilira. Pinruar na iso na amin ng motorboat ay tao. Manaman ti parang birok na iso na. Oh, jak lakit di maawat. Nga awanan ti anak ko. Nagpakaragayam ka na sika. Nga maapay na saan na pinasurot na sika iti ado at tao tapno adakanwana. Jak mat nga agpaiso na panunot a pinasurot ka dagiti tao. Lira! Ayan mo, anak ko! Oray
payag pukhaon ni si Kay tinapigsa. Sana mayag nilira. Adda ijata, idin to adda ni si Kay ti patan. Ibatik ni ti papag tinapisi a papaya. Kan kinaro sa nyog. Mangan kan. Si kagayam ni Roman. Kasano nga amom tinagan ko? Imbaga kadi tinadangkok nga amam. Saan anadangkok ni Papa? Naanos ka nasingpat ti amak. Apay nga rod a pinadukot na ti inak. Anya ti basol ti may sa ababay kan ko na, tapadukot na. No siyak ti kayat na ama kasarita. Saan kuma ti babae ti aramatan na, tapno lang agparangak. Apay ngamin akon kontraam ti plano ni Papa. Anya kuma ti kinontrak a plano na. Awan imbaga na a plano na, tapno kontraak. Tapain iti radyo. Ada ka no sumungan na bagyo. Ngam di pa hinasarakan ti anak ta. Tay pakas na awan ni siyak. Awan man lang ti rubber board na inaramat na. Napanan nga ta ni Isro. Ayan ka din dagiti agsapsapol. Ada amin Isro na iti taaw. Adamat napan karagiti agdodoma na paset ti isla. Kasano no umayon tinapig sa bagyo. No kumana ka pa ni ti igid. Ada kuma ti rubber boat. Borbor charetoy. Mapukpukaw ni Lira. Pati ti motorboat. Saan kayo nga agsardang? Aging gadi yung mayawid ti anak ko. Sika, babay. Ingka agluto iti kanan dagiti agsapsapul ka ni Lira nga anak ko. Saan ka nga aguro uray laang iti kanam dita? Kasano, kat inkulong dakmat, senyora. Saan ka na sumungbat? Padasam ti aglibas. Pasaplit ka iti kadaratan no matiliw da ka. Laglagi pam ti imbagak. Sa anak nga aglibas, senyora. Inak nga rodan iti ayan dagiti aglutluto. Awan pa'y ti aglutluto, tanapan da amin nagbirok. Si kalaang ti agluto. Mariknayo ita ti marikrik na dagiti anak ko. Idi impadukot dak. Apay anak ka matider ka dita. Ha? Ingkagluto ko nak. Kaya't kunti agawid. Ayan ti dalan nga agturong ija igid ti baybay. Medyo adayo ti baybay. Ang mga numayaw awan ka. Kat ado ti atap nga alingo amang rangrang kay kan ka. Itulod nak nga rod ija igid ti baybay. Masapol nga isublida ni nanang ko. Sakbay ang makaawid ka. Anya? Kaya't yu asawan? Balod dak? Saan da ka balod? No kayat mo tagsagmak. Magna ka. Ngam ado ti dadakkel abakas. Mangtangran dagi jay. No makita da ngagmaymaysa ka. Ado ti bakas dito eh. Day tatipod no, senyorita. Ipungot kan karamutan da ka. Saan da ka balod? Ngam no ipapilit mo ti magnangagmaymaysa. Ay kat addakan ka da ito. Manang, bantayam ti babae. Tainak mangalay ti bagas iti balasiyo. Awan abasto tayo dito eh. Saan ka nga rod ngagbaybayag ating ko? Ang mga numaabutan na ka ti bagyo asmuad. Wan manang. Narigatan no agbagyo. Awan abasto tayo diti bantay. Nangrona kat addagang kan na at akadwata dito eh. Di uray saan amang mangan. Ha? Pakpakananda nga tamot ni nanang ijay ayan na. Inakagdamag ka iti kalugaran tayo. Amuak na niya ti kasasad ni nanang. Sige, ikagumaam nga amun ti kasasaad ni nanang ading ko. Nakauwi ka, Mat, Roman. Saan ka nagparparang kadagitigan ganaan? Saan pa'y ma'am?
Aday ti sidong mi ti anak ti ganggan na et. Umayak lang gumatang iti abastomi. Ha? Adda iti sidong iyo, na? Kasano ang napasamak? Idi naggingkinad. Nakita mi akong kumpet iti maysa kadag iti dadak kalabato. Insalakan mi, tanatamaan ti ulo na iti kayo anatinag. Mayat na ipakaamuyo, nga adda iti sidong iyo, tapno di dadangran ti inayo. Adda nagdamaga kitay. Kat paraluto kano iti kanan nagitagsapsapol iti anak ti ganggan na et, ma'am. Birbirukan dati tao adida ang mga adda iti sidong iyo. Urayak pa pumiksa. Sakbay nga isublik iti ayan lagi tinaganak na. Agyaman tayo ta saan ang napakaruan idi natamaan iti kayo ako nayo. Sa anak matkat di ni anak danag. Ta saan matadakkel ti sugat na. Ala, ingka nga rodan, taamangan numaabutan ka pa iti bagyo. Pumigsan ti daluyon. Umayan ti bagyo. Ayan nga tanilira. Ay, anak ko, ayan mo. Oh, saan pa'y naagdong aw ni Sika? Saan pa'y anatay ti anak ni Sika kat siya? Manungal dawan. Apay gawan pa'y. Senyora, agkapi kayo pay. Saan kayo kumaunay ang madalaga? Awan ti dakes ang napasamak iti anak niyo. Puno na ita ako nam. Awanda ka sa napasamag iti anak ko. Saan ka di? Day tamot ti pamatik, senyora. Tano ko maadadakas ang napasamak kan pana. Nasarakan da ko mati rubber boot na. Mangagpaiso. Amagano na nagkamagan na. Day tamot ti pamatik, senyora. Isa pagkalmaan nyo direk na yun. Abang ano da kayo mati agsakit. Puno ti bagam. Masapula sa anak nga agsakit. Tapno makita pa iti anak ko. Nalo, sumarte nga ro ni Sika na agsang-sangit. Nagpiksamat tan ti angin kan todo. Baka palang ti guruod. Kan nagtatadam akiman. Adda na pigsa bagyo. Kalkalpas ti kingkinan. Sumaruno ti bagyo. Napalukayan lakit di ti daga. Tas sigurado nga ado ti nagbirri. Anya ko ma, no ado tinagbirri ako nang. Pagtaudan ti reggaay. No surutan ti todo ti birri ti daga. Imbag no saan nga itayap ti angin to'y basita kalapaw mo. Kapilitan na umakar tayo no may tayab. Papanan tayo ko ma. Kasano ti panagakar tayo? Nagpigsa ti angin kan todo. Mabaling ka di. Imbes aromaniri ka. Agkararag kalangan. Antipati ko. Sinvergüenza. Awan ser-serbini da kayo amin. Apay na di masarakan ti anak ni Siak. Kung amin, senyor. Naglaing ang naglamang. Napanan mi matami na. Sinvergüenza. Anya na naglamang. Saan amo ni Sika tilablapin niya ni Sika? Kaya't ka din ni Sika na pasaplit kay di kadaratan. Saan, senyor? Saan nga tangad na nang ilamang kankwana? Day patigat ko sa awan, senyor. No, sino man tinangilimang iti anak ni Siak. Pagbabawian ni Iso, no apay na nagbalin ni Iso na tao. Senyor. Kasanon? Mutaga dito'y isla, tinangilamang kankwana. Anda ka di pa sabalin na tao dito Islano saan na Iso na. Senyor. Ang lima ka man. Sabalit ibagbaga ni Sika. Awan ser-serbi rin iti ibagbaga ni Sika. Sa interkwensya, adat sa kurkurang ni Sika. Anya day jay. Kaslang taranudor. Kaslang aggunggun pa iti daga. Rumara, tayo nakitaan nun niya Rajay. Saan ka, Armor? Nagpigsa ti tudo kun angin. Ang mga numatupakan ka kadagiti maspak asang ati kayo. Asa po na kita, abangan magpagdatay dito.
Di na kon intal talak. Sapay nagpigsa ti bagyo. Maitayap samot ti bubong to'y kalabaw nga ayan tayo. Ha? Malkam nga agpayson ti bubong ti kalapaw. Mabuti nga. Kasanon, no maitayap ti bubong ti kalabaw. Naitayap nga agpayson ti bubong ti kalabaw. Kasano da ito yan? Napasbasan dito unag. Darsin nyo, umanaw tayo dito eh. Ha? Nargay tinaganita nakapukanan ti kay kayo. Gapo na ito iti aramid ti amam. Anya? Agaling tudwan tayo? Awan pa'y sapatos ko. Saka-saka Awan sapatos mo indin salakan da kay Jibaybay. Usarimon to'y botas ko. Siya akong tiyag saka-saka. Agtutudo. At to'y ti silupin. Ibalkot mo di ta ulom tapno sana mabasa ti sugat mo. Dahil ti kaputi ti pagkaputim. Darsam, Maitayap mo ti kaputi. Malakit ang din. dalanot dito'y. Kumakter ka. Dahil galot ko ti lanot ti tasikat mo. Tapno sana may tayab ti kaputi. Lanot? Pagbarigas ko? Saan ka kuman nga agarte? At datayo ti paggad. Ang mga ano dumano nito ti landslide a pinataod ti amam. Margayan di banday. Magaburan tayo. Ado ti alturok dito yung pita sa bato. Umadayo tayo dito. Darasan tayo. At tao Nicolas. di bantay ti pita kan bato. Darasan tayo. Anya ti pagpaga ni Nicolas. Magaburan tayo kanon. Sige ka ba? Tao ti pita kan bagto iti bantay. Tanawak man iti tawa. Adungang paiso. Dandanin ditoy. Adapay tabla. Troso amayan anod. Naputa na kay kayo. Magaburan tayon. Papanan tayon. Tanawak man iti tawa. Adungang paiso. Dandanin ditoy. Adapay tabla kada troso amayan anod. Pati naputa na kay kayo. Magaburan tayon. Papanan tayon. Ang robot ni sikata pumanaw ni datayo nitoy. Umadayo ni datayo. Papanan tayo. Nagpigsa ti bagyo. Ang mga dumaytayap tayo. Urayan ka din ni sika na magaburan ni sika nitoy. Maitanam ni sika na si Bibiyag. Nudi palago na ni sika. Mabuti nga ka magaburan na si Bibiyag. Kumpat ka kanyak no marigatang kay ni kabatuan. Dandanin agragay tinaga. Ang mga numayraman tayo ang maanod nga pababa. Numarga ay tibaddakan tayo. Di kaya't ko asawan. Iso nga rod adarsen tayo ti pumanaw. Kumpat ka kanyak. Tapno di ka may galis ng pababa. Saan ka nga rin nagtaray? Tapos saan ka makaibat? Darasem nga rod ti magna. Papanan tayo nga rin ita. Adamok ago kaya biti baba. Bareng no saan ana eraman ang nagaburan. Alwadam, nagalis ti pitak dito eh. Sana kas itay apanaraten ti daga. Sa balimod dito ita nagalis at talaga. Maraya kong nagturong hindi ko kaya. Nagbayag kayo matamag na. Sige lang manang. Mangaron ka ijayan. Amangan na daulag. May mabakamatan. Marmarga ito sa babaam. Amang ano meraman ka. Kumpot kay tinatitira na ba to? Roman, tulungan na. Ang mga numaisurot ang pababa. Kumpot ka. Tamangala kitilano tapag kapot ang mga mato. Umayang tiragay. Tarasam! Dandanin dito ayan ko. Nagring natin tinagay ti pamaan ti sakak. Ang mga numaisurot to'y bato ang magkapkabutan. Manyamat na ito'y. Awan pa evacuation center. Mabasbasa tayo dito'y. Italaang nga da kasto'y apasamak, senyora. Ti marga ay ti bantay. Awan pa'y napasamak akasto'y idi. Nagaburan amin dagiti tabla amar amat kuma apagaramin iti pasdag. Pati dagiti semento. Nabasada si susupot. Tumangkan lakit ni dagijay. Malasa talaga.
Nadadailan tinagpintas nga playa. Nagaburan dagiti napipintas a bato. Nagduduma ti itsura na. Pitak pa yun ti Maris ti danom asigod analiknaho. Nagdawal da ito'y abagyo. No saan ko maanapukan dagiti kayo iti bantay? Saan ko maanapasamak da ito'y, senyora? Ipurwak ko dito lanot. Agkapit ka taiguyod ko. Inkapsot na pa ititudo ka na angin. Agawam ti kumpat. Saan nga ta mapugsat day ta alanot? Saan? Talanot ti way dito eh. Nalagda. Sige, ti ipurwakon. Oh, Naigamakon, kita tamangan no may batam. Matinagak nga agpababa. Jack makakapat, tarangkis ka ba to dito eh. kumpat ka nga ro na yung bag taiguyod ko. Sige nga Rudan, ang mga nagragay, kat mairaman to'y bato ang pagkapkaputan. Basta kumpat ka na yung bag itilanot. Apay nga awan pa'y mat dagiti do. Natulid da nga ta. Ang mga numabayag lang amag na day di abapay. Nakararting tumit. Imbaglakit din ang tada kayo dito unag tigo kayam. Asan anabasa? Awan kat kuman tinapasgadak dito. Siguro, imbati dagiti naganop dito. Ang mga nunagina na kan nagluto da dito. Iso nga adak kayo nga imbati da. Hello, batchmate! Kayat ko man nga i-report ti mapaspasamak iti isla iti Balasiw. Nagpukanda ka no iti kayo. Kan dinukot dati ina ti maysa nga estudyante. Kuna ka no ti don, ako kwa na day nga isla. Saan ka di a public land day jay? O sige, batchmate. Pakikita ko ma. Please. Okay. Bye. Ang yaman ako na ikan ka, Roman. Noawan ka. Jack amunan niya, tinapasamag ka niya. Inarakop na kmutan. Mapantan. Daumay man ang titudo ka nangin. Tanda ti panagyaman ko, ti panangarakop ko kan ka. Sana masapol nga gyaman ka kanyak. Ore asino. Aramidin na naramid ko. Naadag ka sa pula ni titulong akasi tinapasamakin ka. No pa'y kasta. Dakkel ti utang ko na imbaganakam kan ka. No agsardang day ti abagyo. Mapantanto iti ayan da papa. Tapno pagaramidan dak iti saan anasayaat. Awan basol ko kani papam. Ibagak tinasayaat nga naramid mo kanya. Awan basol mi kara kayo. Ni papam ti adda basol na. Anya ti basol ni papa. No saan anagpukan iti kay kayo? Saan anargaay ti bantay? Naigabur lakit di iti napintas nga playa. Nagsardengan ti bagyo. Ngam anyan ti nagbalbalinan ti lugar mi. Gapo iti aramid jo agang gannaet. Matanawam ka di ti napasamak iti playa. Naira na lang siguro ti kastoy anapasamak. Iti kaadami dito'y kada papa. Italang amin anapasamak ti kastoy. Imparagadi amin ni papam ti dadakkala kay kayo. Iso akastoyen ti nagbanagan ti lugar mi. Mabalin ka di ang mapantan ija igit ti baybay. Tapno pagawidan damat ni nanang mo. Sige. Kuyugan ka amapan iti ayan nagiti dadakkal mo. Sapay ko matapalubusan damat ni nanang ko. Di kagdanag. Takidawak kan ni papa. Apalubusan dati inam. Agpaiso ka di ti ibagbagam. Pagawidan da ni nanang ko. Rumarmat ni sika. Kanayon ni sika na nakapupok na di kwarto. Nalidaya ko unay, tamailiwak iti anak ta. Saan mo ka diya kailiw ti anak ta? Apay ko man, saan nakailiw ni siyak ti anak ta?
Adamanan imbaw ni siyak na napanagbirok. Awan sirbi ti amin, no saan ta masarakat ti anak ta. Saan pa ni siyak na nawanan tinamnama? Iti napasamak aging ginad kan bagyo. Kasano ko nakakalasat. Oh, saan nagsaon ni si Kay di Castro? Saan ni siyak na mawanan tinamnama ako naklangaro na yun? Senyora, addan ti anak yo. Sumungad, kaduanan ni Roman. Mga lusim Romanan ti kurkurang na si Ka. Awan ti kurkurang ni siya, senyor. Ay, awan kurkurang ko kuna kuma. Ngam tapno mamati kayo, rumor kayo. Paglisi ka man di tadalan. Kita man upod no ti pagbagana. Ti marayan. Taraybat ni siyak, pakitaan ni siyak, no podno ti bagbagat yan kurkurang na. Sapay ko tapod no ti pagbagana. No saan na podno ti bagbagan ni iso? Daitan ni siyak tingiwat ni iso. Intaray ka din si Ka, ti anak ni siyak, si Ka na lalaki. Ti anak yu ti pagdamagan nyo, senyor. Awan inaramid ko ama di ti pamilya yo. Kunaklakit din no andan akas napasamak kan ka anak ko. No awan ni Roman anang isalakan kanyag. Manipod itiging ginad kan bagyo. Ang mga no awan nakitan. Anya ti kaya nasa warnes ka? Papa, insalakan nak itiging ginad kan bagyo. Inagasan kan inas asikaso nak. Tapno awan ti utang nida kami. Mano ti ibayad ni siya kanisika? Isubliyo ko makanyak ni nanang ko, senyor. Awan basol mi kara kayo. Papa, palubusan niyo kumanti, inana. Kasla na igagarat inapasamak anak ko. Insalakan mo ti anak ti Don. Wan nga na. Agawid tayon. Tapno inak man na nagadal. Naglanganak kami. Tadyak kayat amay sagmak kayo. Pumanaw ko man dagiti gangganaan. Dinadail dan ti lugar tayo. Awan mabalinan tayo. Tagunadamat aginatang dati isla, nang. Ikagumaak ti agadal. Tapno makaturpusak ket pumanaw tayo dito eh. Panawan tayo ka di ti lugar tayo. Gapo ka dagita agang ganaat, anak. Ngam kaasi kayo nga adipanen da no pumanaw kayo, nanang. Pagbunagan na kayo manan itibat bato kan tabla. No apay mo't ngamin anak kadanon da dagita ditoy. Awanan ti sigot a kinangayod ti isla. Imbes apuraw akadaratan. Nagbalinan apitak kan bato ti aglawlaw, papa. Ado pa'y tinaputin akay kayo nga agkaiwara. Padalsak manan dayta karang iti tattao ditoy. Sayang dagiti tabla. Kan bato abinunag da. Nagaburan da amin, papa. Agparagadiak manan. Ado pa iti kayo di bantay. Husto ti imbaga ni Roman. Numapukan dagiti kay kayo. Nalakamot amarga ay tibantay. Sa ulang ti umapal dayta. Kasano ko man na maaramid ti arapaap tayo na mansyon dito isla no saan na datayo na agpukan ti kayo. Kasanon numarga ay manan tinabat-bati abantay. Kat gaburan naman ng ti aplaya. Papa! Nasaya ata nakaumay ka man nandito pagadanan. Kumusta ni nanang mo? Pinagawid dan, ma'am. Tainsalakan ko ti anak da itiging ginad kan bagyo. Imbag ata saan da pinagaramidan iti dakas ni nanang mo? Pinagbalinta kano akatulong, ma'am. Ngam idida mo, inkulong da iti may sa cottage. Nagdakas dakit din. Saan na bale? Imbaga kung iti may sang opisyal akaklasek idi. Umay da kano agimbistigar ije islang ayan nyo. Sapay ko mata umay da, ma'am. Nadadaalan ti lugar mi.
Nagaburan ni tipitak ken bato ti aplaya. Pinapukan da ngamin dagiti dadakkel kay kayo iti bantay. Saan ka di nga amo dagita agan-gan naat? Ama iparit ti agpukan iti kayo. Hello, batchmate. Anya? Peke ti lisensya dagiti gan-gan naat? Anya ti aramiden nyo kadagiti gan-gan naat? Ha? Dakkel ti sungsung batan da gapo iti panagpukan da kadagiti kay kayo? O sige, tiliwan nyo amin ida, kat papanawin nyo ida dita isla. Kaasimat dagiti sigod nga agindag dita. Kat agyaman unay, batchmate. Napapanaw mo't laangan dagiti naranggas aganggan naet. Imbalod da kano ti don. Tapno da kasukat dagiti napukan na kay kayo. Masapo la pagtitinulungan tayo ti agmula. Ay katwa na. Amin tayo nga agindag dito eh. Agtitinulong tayo. Tapagsayaatan tayo amin dito. Pangalaan tayo nga'y iti ado apala kay akayo nga imula tayo. Tumulong kano ni Mrs. Cruz nga ag-request iti masaknan. Nasayaat nga rod no kasta. Tapno maisubli iti sigod angayad ti lugar tayo. Kablaawan ka, anak. May sakan a pulis. Kablawan ka ading ko. Addan kabsat ka, pulis. Agyaman ak unay kada kayo, manang, nanang. Mabalin ka di mo't timang kablaaw kan ka, Roman? Adda ka diti balasiw ti isla. Saan kami napimanaw kan ni mama dito eh? Adapay lang iti pagbaludan ni papa. Dakkel nga mit ikarkaro na. Gapo iti panagpukan na kadagiti kay kayo. Awan ka iti guram kanyak. Saan arong bang agurahan ka? Gapo ta sikat tinangispal kanyak. Edi paggad. Agayam ta ka din? May karikarikan ka ti may sa akas kanyak. Abay ko maasaan. Mistiso ka at taga dito ay. Ikidawak iti pamakawan ni Papa. Gapo kadagiti inararamid na kada kayo. Ikarkaro ng ti basol na. Saan arumbang aguraan ti pada a tao? Adyaman unay iti panang dinggegyo, dito'y Ilocano Radio Drama 2026. Manipud iti puso, kayat ko amang Ted iti naunig a panagyaman kada kayo, aming nga agtutuloy amang suporta, mang denggeg, ken mang itultuloy iti panagbiag daytoy a kanal. Ammok abusi ti biyag tayo amin, ada trabaho, pamilya, ken adu abanag a pagururayan iti inaldaw. Ngem uray kasta, ada payleng kada kayo ti Mang Ted iti basit at tiempo, tapno dumgay kada gitoy nga istorya. Day takket na pateg unay kaniyak, no dumgay kayo kada gitoy a radiodrama, mabaling nga uray basit leng aparte iti aldawyo dayta. Ngem kaniyak, dakkel unay abanad dayta. Tunggal panagdenggeg, tunggal minuto nga adpadaad ti istorya, ket Mang Ted kaniyak iti namnama a dagiti istorya, ket ada payleng ti lugar na iti puso dagiti tattao. Daytoy a kanal ket saan leng a panghaliwliwa. Para kaniyak, daytoy ket maysa a lugar a pagibinggayan, kadagiti rikna ken kapadasan ti biyag. Kadagitoy nga istorya, makitayo dagiti tattao amang parparigat, mangnamnama, mangyayat, ken mangsagsagaba. Kaslamet leng kada tayo amin iti pudno a biyag. Tikang runaan a tema ti daytoy a kanal ket ti masakbayan. Daytoy asao ket kayat na asawen ti masakbayan wenno future.
Apay nga daytoy iti pinili a tema. Ta iti biyag, amin tayo ket agbiag para iti sumaruno nga aldaw. Agtrabaho tayo itatapno, ada na sayaat a masakbayan. Agadal dagiti ubing tapno na sayaat ti biyag da inton bigat. Ken dagiti nagana ket agsakripisyo. Tapno na sayaat ti pagbiyagan, dagiti anak da iti masakbayan. Isu a kadagitoy nga drama, adu kadagiti istorya ti maipapan iti panagpadas, panagtalek, ken panagtultuloy iti biyag uray no narigat. Kayat ko amang ibaga kadagiti dumgeg a uray kasano ti rigat ita, adalata pangnamnamaan iti masakbayan. Mabalin ano dumgeg kayo iti maysa nga istorya ditoy, maamirisyo ti bagyo kadagiti karakter. Mabalin a maikadua ti ritnayo kadakuada. Mabalin a maipanpanunot kayo maipapan, iti bukodyo a biyag. Daytoy ti kayat ko a mapasamak, adagiti istorya ket saan leng a marikna ti panagaliwliwa, no di ket mangted pay iti inspirasyon, ken panakabalin iti puso. Iti panakaaramid dagitoy a drama, saan anala ka amin. Ada oras a basit leng ti tiempo, ada oras a nakakapuy ti bagi, ken adamet a tiempo akas laawan ti mangdenggeg. Nyem tunggal makakitaak iti maysa a like, maysa a komento, wenno maysa a baro a subscriber, nariknak a saanak na agmay maysa. Isu ano mabalin koma, mangibati kayo man iti komento iti baba ti video. Ibagayo no aniya ti nariknayo maipapan iti istorya. Ibagayo no aniya ti kayatyo a tema nga sumaruno. Tunggal komento ket kasla sarita a direkta, at dumteng kaniya kastagikuwa daytoy a kanal. Keno nagustuhan nyo daytoy a programa, mangted kayo man iti like. Basit leng dayta a pindot, nyem dakkel unay ti tulong na. Mang ipakita dayta a dagiti istorya, ket ada mang ipated kadakuada. Keno kayatyo pay adumgeg iti ad-adu pay a radiodrama iti masakbayan, di ka malipatan a mag-subscribe iti kanal. Ti panag-subscribe ket kasla panang hibagayo kayat ko pay adumgeg iti ad-adu pay nga istorya. Ket dayta ket mangted kaniyak iti dakkel a rag-o ken inspirasyon. Dakkel unay ti kayat ko a mapasamak iti daytoy a kanal iti masakbayan. Kayat ko nga agtultuloy nga agaramid kadagiti istorya a mangted namnama, mangtulong, kadagiti tattao a makaramid iti nasayaat a desisyon iti biyagda, ken mang ipalagip kada tayo amin, asaan tayo nga agmaymaysa kadagiti rigat ti biyag. Gapu kadagiti istorya, mabalin amarik na tayo adagiti biyag tayo, ket ada koneksyon na kadagiti biyag dagiti sabali. Mabalin amarik na tayo, aada mangawat kada tayo. Saan ko amalipatan nga agyaman kada kayo amin. Dakayo ti mangted iti biyag iti daytoy a kanal. No awan kayo nga agdenggeg, awan met ti rason, tapno maipatuloy dagitoy nga istorya. Isu a manipud iti uneg ti puso. Agyamanak unay kada kayo. Agyamanak iti panaglaan yo iti tiempo. Agyamanak iti panag-like yo. Agyamanak iti komento yo. Ken agyamanak iti panag-subscribe yo. Sapay koma tatunggal panagdenggeg yo ditoy, ket mangted kada kayo iti basit atal na, basit arag-o, ken basit anamnama para iti masakbayan. Hanggang iti sumaruno nga episodiyo ditoy, Ilocano Radiodrama, 2026. Agyamanak unay kada kayo amin. Aggannad kayo kanayon. Ken sapay koma tatibiyagyo, ket mapno iti bendisyon, ayat, ken namnama.